asé, ítara híba lekí fare, zeén naki English koumottú English fonná asé. Rohingya koumor fonná zodi añára nize baze zanite óile añárattú bout kisímma faida ókkol óibo. Kissú faida óilde añára wabarakatuhu. Añára aziya kemp 10ot mazé ekkán boro modorasa táiyore foóñsi giyói, ze modorasa gánor nam óilde Talimul Sunna hoiyóre ekkán boro modorasa. Yiánot mazé añára modorasa yiánor bútore goliyum, kissú modorasar hál haliyator zaniyum, aró asé nizor koumor ar nizor zatir fuain ókkolot asé nizor koumore improve goríbolla buli. Duniyait mazé zalem government ottú loiyóre zalem koum ókkole kucíc gorédde Rohingya koumore mithai félaibolla buli. Añára kucíc edde mehénnot gorédde híndilla kissú báiyain ókkol loiyóre onoráre mulakat gorái dim, ar tarár loiyóre foriso gorái dim, tará keén gorí jiníc híinore añára tuli dóijjum. Hás gorí aññí aiccí de koumi fonnar gurutto. Tóile aññí añárar fúañre añára modorasar bútore dhúki sai. Añárar community r mazé hokkán sualore muúmikká uri uri táke de, íin óilde ek nombor mazé language hoó de íba, English ot hoó de gele, what is language en hoó. Yani báca hoó de íba ki, zuban hoó de íba ki, endilla hoó, beci sual ókkol ai táke. Kintu ze hone ki zodi language or zuab zodi, language hoó de íba endilla, yián en hoó zodi zuab ore dóite gele, yián sóiyi óibo. English or kitab ola lekóiya ókkol hoó de, history ókkol lekóiya zetará asé, ítara hoó de, ze hone ki zodi zuban hoiyóre oinno ekkán jiníc ore zodi zuab dóite gele, zuab yián o maybe hoó de acceptable óit fare. Kintu añára buzí sai, zuban hoó de íba ki, añára zibar loi niki taaluk gorí, communication gorí, íbar iyót asé uggwá language hoiyóre hoó de, zuban hoiyóre hoó de. Tuñí zodi añárar zuban no zano dóite gele, duanot zaiyóre uggwá ocúd kini háibolla, yátoba dabai kini háibolla buli onottún muckil ói zaibo. Kintu ono zodi tuáñr zuban zano dóite gele, tuáñttún zaiyóre ocúd ókkol kini háite ar zonore tuáñttún ki óiye jiníc yiánore buzáite tuñí asanor sáte buzít fariba. Yani añára ziba hoi, íba uggwá language. Ze honó uggwá manúic 10 class fonná fori bade Borma hotá zane, yáto English hotá zane, íba uggwá íbaye dusra language ore cíkke de. Kintu añárar asól language óilde ziba niki añárar zuban asé, íba óilde añárar language. Bout ki ki aró endilla hoit fare, añárar language olla hattú mehénnot gora foribo. Hontarar mehénnotor zoriya añárar language uribo. Ehón dóite gele añárar mehénnotor zoriya añárar language dóra óibo de, añárar zuban dóra óibo de, yani óde zuban dóra óibo de no, añára yó dóra óiyum. Zeén niki ehón modorasa ókkolor mazé, school ókkolor mazé, fonná foródde fuain ókkol asé, mastor ókkol asé, ítara zodi tuñí ze honó uggwá English foijjonto mastor zodi ekkán application lekíte óile, yátoba ekkán dorhás lekíte óile, íte hoó de añáttun application lekíbar, dorhás lekíbar añáttu experience yián nai buli hoile ki gore? Bari gori dase, furai de fela. Kintu experience yián híngilla no. Tuáñttún ze honó uggwá language ore íbaye furussaf bábe no zane de, tóile buli experience nai buli hoi zuab de. Íbaye hétu কোনো word no zane, kintu íbar lekíni íbaye 10 class pass óiye, íbaye application lekíbar de hétu zane abar. Yalla, ehón to gele íba nizor zuban no de, hétolla buli nizor to zeddur mukammal bábe buza fore, ar zana fore, héddur zani fore. Hétolla buli añára beggúne kucíc gorí de añárar zuban ore boli boli añára endilla Islam dormo, Talimul Islam, science ókkol, endilla dhoilla bodhoilla kitab ókkol añárar zubanor mazé torjuma gorí ore foradde ar foradde hé asé. Online sóo dóite gele boli fare, onorá to eçé fonná foradde hé bútore. Etodin mastor ókkole fonná forai iye onorá. Mana tiya foisa hono mastor ókkole fonná forai iye dam no. Bolke onorá, tuáñra fonná forai iye mastor bái no, honodin añí ek mace fonná forai 100 tiya dibo, hono ki no. Añárar Maulana Saleh sáb huzur onorá beggúne nisi no. Íba giyé de macor mazé uggwá boyanor mazé ar message diyé de ar hoiyé de Mog ókkole, Hindu ókkole to añárar zuban ókkolore cíke. Kiyólla language hoó de íbaye, fonná hoó de íbaye, honó uggwá koumore, honó uggwá zatore gunari goré de nai. Hétolla buli tuñí zeto fonná zaniba, eto zeto noiya noiya jiníc ókkolore cíki fariba, noiya noiya jiníc ókkolore zani fariba. Kiyólla zoruri de, zuban hoó de íbare añára zani de, manúic ókkol loi taaluk goríbolla, manúic ókkolore nizor ocánti ar cántire buzáibolla buli. Kintu añára ze ottót mazé niki Arkanottún híjorot óiyore Bangladecor zobinot asílam, hé ottót mazé añára beci duk hocto háiyore ar zulum háiyore Arkanottún Bangladecor uzu híjorot ói asílam de. Kintu añárar jiníc ínore añára express gorí duniyar muúntu zahér gorí hoit no fari de, kiyólla hoó de gele añárattún fonná nai de étolla, añára zubanore cúndor gorí no zani de étolla, añára hono leká fora no zani de étolla. Tuñí zodi endilla hoit faro, lekin 10 class fonná fori aiccí de, íte asé hoi no fare, endilla 9 class fori aiccí de, íte hoi no fare, 8 class fori de, íte asé añára ocánti ókkol duniyare zahér gorí no fare. Yián hono córmor hotá no. 10 class fonná fori bade íbaye ekkán habos lekí no fare, íbaye Borma hotá no zane, íbaye English hotá no zane, yián córmor hotá no. Lekin añárar córmor hotá óile, boro córmor hotá óile, yián añára udu Rohingyar fuain ói bade, Rohingyar fonná no zani ói de gele, Rohingyar hotá no zani ói de gele, yián óile añárar ki boro córmor hotá, boro goltir hotá. Ókkolottún aró mehénnot gorí, ar daf gorí, añárattún foron sá óile, añárar zuban, añárar zubanor uore boddi óre, añárattún oinno oinno language ókkolore, oinno oinno zuban ókkolore foron sá. Zeén niki Bangladecot mazé zeén niki añára jomat ókkolor mazé fori de kitab ókkol nai, inore Bangla zubanor mazé translate gorí, torjuma gorí Bangla, tará to sorasori torjuma gorí tará fore. Ehón zodi tuñí sóo dóite gele, a ba huruf iín loi asé ki goríbolla? Añárar kitab ókkol zendilla ki modorasat asé, inore torjuma goríbolla already torjuma gora cúru goijjé, torjuma gorí forar de asé. Endilla onorá sóo de gile onorá to Rohingyar koumor zodi uggwá fonná fori asé, uggwá mastor boinne hoó de gile tuáñr to mone hoó de uggwá kitabore masalan torjuma goríbolla, uggwá hádisore torjuma goríbolla, ótane endilla duaye masnun ókkolore torjuma goríbolla, tuáñra tuñí gorí no faro né ki ze? Becók hín tuáñr ham de tálla, añár ham de tálla, añárattún gora foribo. Añí onorá beggúnore arós gorí, onorá fonná fori faro de asé, nizor koumolla, nizor zatilla ek jinis sára faile ek jinis sára goríbolla kucíc goró. Ude fonná fori faro de asé, nizora boi no tákiba, fonná hín loi faro de asé, has karbar goríbolla kucíc goríba. Zate onorá has karbar goró de gile, oníyo faidat tákiba. Añára ar tuáñra kúbi bála gorí jinis hínore zano. To beci yó añárattún monot gorí dite jinis hínore añára ki goríbolla, añárar koumore basaibálla. Añárar koumore zodi añára andaijja gorór mazé raik dito saidde óile elóm loi baade oinno kessú loi diya no zaibo. Bormattún añárar mazé 100 dum zaga accíl, buzó no? 50 goru accíl, añárar mazé endilla zate 100 mazé zate iti gorbo, illa no maincé, kessú ani faijje nite, ita adá kelas fonná no fore. Ita aiyóre eçé dakis bita no fore, dance gora fore itattú. Kintu Bormar mazé 100 tiya no zomai, zar fuain dóri fonná fore, ei tar eçé aiyóre bos buni giyói. Hé no ze, ei hísabe añára fonná fori, duniyare forisoy di, añára hodún endilla koum, añára zulum goijjé, añára zanai no fari de, Bormar government lóti loiyóre, Mok koum ókkol zetará niki asé, hítara Rohingya koumore fizarar bútore gora laikkil, raite nirdo no de, uggwáttu duwá fuain óite no de, nosol hótom gora, inore genocide buli hoó. Ude genocide hoó de Rohingya koumore 2017 dure, inore genocide no. Genocide hoó de bout dilla asé, elomottún maharum añárar koumore. Kolosot zaito no de, kolosot zaito diye na ze, kolosot zaito no de. Híndilla zaiyóre añárare Latu Kong loiyóre biya gora óiye, biya gora dótti gele duwá fuattún biya no faribo buli hoó de, tará ki goijje, Latu Kong or mazé leki diye. Uhá to Allar nobi kúci, zeto zeto tuñí fuain beci óibo, Allar nobi kúci no de. Te hísabe añárar Allar nobire kúci óite diye, añárar mane dormo añárare cúndor gorí furus babe goitto no de. Zolda goitto sar, goitto no de. Cúndor gorí dase, mondhuttu busi don biya goitto sar, cúndor gorí. Gorí no fare, mondhuttu busi don aite sar, dótti gele ki lage? Ki lage? Tuñí busi don to Bangladece, mondhu aite añárar document lage. Kiba añárar fottí ekka de jinis mazé giri diyóre tará bañdá raikké. Añára zodi bañdá inottún neilde saidde óite gele, decór hók wala kuwala de saidde óite gele, murubbi ókkole hoó de, ar mastor ókkole hoó de, añárattún elóm gorí duniyare forisoy di. Ere entán de fuain ókkolottún, kessú jinis ókkolore zaillum, zen niki añárar zuban hoó de ibá, kiyólla zoruri. Ossoriti añárar koumottún, añárar zuban no táke de óite gele, añára ki ki gunári tákkum de, zuban táke de óite gele, ki ki faida tákkum de jinis inore añára uggwá student ókkolottún zani saiyum. Tóile aiyé añárar fuare. Kini goitte? Assalamu alaikum. Añára zodi fari de óite gele, onor forisoy gánore, Bormat hoçé asíla, ehón hoçé asó, onor nam ar onor bafor nam anore añárar forisoy dile bála óibo. Añár nam óilde Muhammod Riyaz, añár bafor nam óilde Muhammod Jalil, añár thíkana óilde Bormar Kuaccangor, ede thíkana óilde Bangladesh refugee camp, Baluhali camp thainor mazé. Accá, onottún aziya de tót ere entán de fuain ókkolor fuare, oníyo tót entán dibálla boiccó, añára onottún hók kada jinisore zanibálla sai, zen niki Rohingya koumottún Rohingya zuban hoó de ibá kiyólla zoruri de? Zendilla niki Mogottu Mog fonná asé, hítara híba liki fare. Zendilla niki English koumottu English fonná asé, hítara híba liki fare. Yá añárattú, añárar Rohingyattu fonná ibá híndilla likonnan foronnan zoruri. Añárar uzure, añárar hoito sadde, zen niki Mog koumottún Mog zuban asé, yani Mog báca ókkol asé, hítara leká edde ar fora duniyai asé. English koum zin niki asé, hítarattú English báca edde ar leká edde fora duniyai asé. Héndilla Rohingya koumottúno leká edde fora asé, Rohingya koume zodi báca ibá loi zodi foredde óite gele, héndilla zin niki añárar dhoilla amam báiyain ókkol asé, hás gorí tará beci jinis ókkol zanit faribo. Zen niki onorare esador modot loitte óite gele beci bála gorí buzit faribo. Añára zodi ehón duwa ókkol zin niki bát há bicót hondilla duwa fore, górot goli bicót ki duwa fore, mosjidot goli bicót ki duwa fore, mosjidottu neeli bicót ki duwa fore, inore zodi añára zanibálla saidde óite gele manúic, añárar zubanor mazé añára beci asanor sáte zani faijjum, yani yiánor motolob óilde añárar dórmor babote yó añára kúlasa bábe zanit faijjum. Ar din decót mazé, duniya yiánor mazé zin niki solodde asé, duniyar situation ókkolore, hál haliyot ókkolore añára kúlasa bábe buzit faijjum. Báiye, baçi mikká message ottún añárar hotá yiánore buzaibálla sai. Onore beca beci. Ar uggwá báiyottún sual asé goijjum. Zuban hoó de ibá añára zanit de óite gele añárattún ki ki faida óibo de jinis yiánore zanit. Tóile añára uggwá báiyore forisoy gánore diyum, ibá Borma hon zagat asíl, ehón hon zagat asíl, ibár nam só forisoy diyum. Ar zubanor faida ki yiánore asé, ibáttún añára funi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uzure, onor nam man, Borma hon zagat asíl, ar ehón hon zagat asó, yiánore añárar hoó de óite gele añára beci kúci ói. Añár nam óilde Muhammod Jaber, añár bafor nam óilde Muhammod Yunus. Añára Bormat asílam de Mondur Doine Bossara. Ehón táki de 15 lombor kemp Jamsili. Beca beci cúkuriya. Hom cómot mazé de asé añáráre cúndor gorí de asé foricoy gorí diyé, Allah bilare. Añára onottú zanibolla saidde gele, añárar báiyain ókkole, bolke añára zodi añárar zubanore zanidde óite gele, añárar koumor fonnáre, Rohingyar fonnáre zodi Rohingya koume zanidde óite gele, Rohingya koumolla ki ki faida asé? Añára Rohingya koumor fonná zodi añára nize baze zanite óile, añárattú bout kissú faida ókkol óibo. Kissú faida óilde añára dhoktor, injiniyar boni faijjum, éilla film banai fariyum, gari wagaira banai fariyum. Toi hétolla bóli añárar elóm añárattú zoruri óiye de. Añára sóñço mikká message-ottún buzí faijjí ar zani faijjí de. Eçé hotá sóñço óileyo kintu hotágun beci zoruri hotá, hotágun beci kimoti hotá. Íin óile añárar zuban zodi foridde óite gele zubanor faidare de asé añárar uzure añárare hoiyé de buzí no óite gele, añára fonná foridde óite gele film banaiya boni faijjum, boro dhaktor ói faijjum, boro injiniyar ói faijjum, like this, endilla kissú hotá de asé añárar uzurottún añára fúni. Duniyar mazé tui nozor diyóre, suk dunúwa háriyoré, ekkíni gorí báfi son. Duniya yíanor mazé zeduggún boro boro injiniyar ókkol boinné, boro boro film solaiya ókkol boinné, hítara beggún elóm loiyóre boinné de, oinno kissú loiyóre, gar cúndor loiyóre, gar bol loiyóre, honó ekkán jinis boni faijjé de no, bolke híbar elóm loiyóre boni faijjé de. Tui soó de óite gele híbattún beca beci foicá asé, kintu híba uggwá holomor nifó banai no zane. Rohingya community-t mazé soó de óite gele cótkara duizon ar ekzon, añára hókkani robbani alem ar mastor ókkol lot fa no za. Aññí loi one loi kucíc gorí añárar community-re de asé héndilla uggwá cúndoijja sázaiyya gór hain, gór hain alem ókkol ar hókkani robbani mastor ókkol banaibálla buli. Tuñí loi aññí loi kucíc gorí mehénot gorí zaite gele becók fara zaibo.